Yo, sana lagi yuk. Kita akan bergeser ya, apa aja. Oh, ini ada Sinarmas yuk. Tuh Sinarmas. Ini kita ketemu tahun lalu Sinarmas nih. Terus ada apa lagi nih? Oh, dari Pekuncen. Sinarmas juga Pekuncen. Tuh, halo tuh teman-teman dari. Nah, ini yang ungu kayak itu kayak apa? Punyanya PHD, tapi bukan ya? Oh, Hikmah Agung. Mirip PHD. Yo. Tuh di sana masih banyak mal lagi ya. Kita di sini tuh ada pengajian tapi rasa trip nih. Ini ada